Muab saib rau nqe ntawm tias sib xes li phaj lawm ces nws tsis xab mem phaj rau cov txiv neej lawm. Vim rau qhov tias tsis yog poj niam xwb thiaj li raug tso, txiv neej los yeej raug tso mob siab qees tib yam nkaus poj niam thiab. Es peb cov tub hluas thiab cov ntxhais hluas, koj tsis txhob ua rau koj tus hlub mus dai tuag los yog mus noj tshuaj tuag nyob tsam ces koj ho raug teeb meem, ok. Noj qab nyob zoo rau cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam thiab tsoom phooj ywg tsoom saib txhua leej txhua tus ua ke. Zoo siab ntau hnub no peb rov qab tau los sib ntsib sib pom, sib tham pem pauv ncauj pauv lus nyob rau saum huab saum cua no, uas yog peb yuav los tham txog kev cai lij choj. Ua tsaug nej los koom rau kuv channel no thiab ua tsaug koj pab kov like kov share thiab kov tiv tam pub rau kuv. Yog hais tias leej twg los saib es ho tsis tau kov like kov share kov tiv tam rau kuv los thov nej ho pab kov like kov share kov tiv tam pub rau kuv thiab, phwj pes kam nplees cai rau kuv kom kuv thiaj li muaj siab los tham rau peb sib cog kawm sib cog paub txuas ntxiv. Hais txog npa ham lub kov maim nyob rau peb teb chaws Nplog muaj ntau tsav ntau yam ntau tshaj li qhov peb xav paub na. Muaj ntau qhov uas peb twb paub tsis tau txog, qhab naj kuv tus kheej kiag los tseem muaj ntau tsav ntau yam uas cuam tshuam txog kev cai lij choj uas kuv twb tseem nkag siab tsis tau tag. Yog li ntawd txoj kev kawm paub no peb tsis txhob tso tseg, tsis yog hais tias koj tsis tau mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau hauv tsev kawm ntawv lawm es koj tseem yuav tsis muaj kev kawm kev paub, tsis yog li ntawd. Xab maim no kev kawm kev paub peb kawm tau txhua lub sij hawm, peb kawm tau txhua qhov, tshwj xeeb yog peb kawm hauv YouTube, hauv Facebook los yog hauv online, peb nrhiav kev kawm kev paub tseem tau ntau tshaj peb mus kawm hauv tsev kawm lawm los kuj muaj yam. Yog li ntawd, zoo siab ntau ib zaug ntxiv yam. Yog hais tias koj muaj dab tsi hnyav siab txog kev cai lij choj, xav tau kev sab laj, xav tau kev sau ntaub sau ntawv cuam tshuam txog kev cai lij choj, txhob ua siab deb, sau ntawv rau kuv yam. Kuv tus xov tooj yog 76192689, los yog tias sau ntawv rau kuv tus Facebook uas kuv tso rau ntawm no yam. Muaj dab tsi peb mam li sib tham sib pwm xam txog hais tias ua li koj txoj kev uas koj xav tau kev pab yog dab tsi, es koj thiab kuv wb mam li los zaum sib sab laj sib tham seb yuav nrhiav hauv kev tawm. Lub ntsiab lus uas kuv yuav coj los tham rau peb hnub no yog hais txog ntawm ib, ces hais txog ntawm kev nkauj kev nraug, es sib sib nyiam sib hlub, ua nkauj ua nraug los lawm tiam sis txog thaum kawg ib tug tsis kam yuav ib tug, es ua rau muaj txoj kev mob siab, muaj txoj kev hais tias tej tub tej ntxhais mus noj tshuaj tuag vim yog hais tias tus hluas nkauj los yog tus hluas nraug tsis kam yuav, xws li peb Hmoob yeej muaj tej no ua keeb kwm ua ntu zus los. Dhau no lawm ces kuj hais txog npa ham ntawm hais tias niam txiv no txwv txiav tub ntxhais tsis pub sib yuav los yog hais tias quab yuam kom tub ntxhais no sib nrauj sib tso. Tej no los yeej muaj ua keeb kwm ua ntu zus los nyob rau hauv peb Hmoob lub neej. Tsuas kuj hais tias peb muab coj los ua kwv txhiaj hais, muab coj los seev ua kwv txhiaj, coj los seev ua nkauj hu, muaj ntau tsav ntau yam uas nyob rau peb Hmoob lub neej hais txog tej no muaj tshwm sim ua ntu zus los. Yog li ntawd, kuv xav muab tej no coj los tham cuam tshuam txog kev cai lij choj hais tias ua li tej no ne kev cai lij choj ho puas pov puag los yog ho puas hais txog tej teeb meem no. Ib zaug ntxiv thiab, raws li kuv twb tau tham ob peb clip dhau los uas kuv yuav qhia, uas kuv hais txog tias kuv yuav qhia kev cai lij choj yom, ces kuv twb hab neeg txaus lawm na yom. Cov neeg uas tuaj xab mas yuav kawm ces twb txaus lawm na. Ces yog tias leej twg ho xoom cai xav kawm xav paub thiab no los kuv yeej tseem hab thiab, tab sis mas yuav hab mus rau xuj tshiab. Yog hais tias leej twg ho xoom cai xav kawm txog kev cai lij choj uas xws li kuv twb tham dhau los ntawd es kuv yuav qhia txog kev cai lij choj nyob rau peb teb chaws Nplog hais tias rau nej tau kawm tau paub es kom nej mus pom kod maim los nej tuaj yeem nkag siab tau, nej tuaj yeem nyeem tau, nej tuaj yeem siv tau na yom. Ces yog leej twg ho xoom cai xav kawm kod maim, xav kawm npam nploos kod maim no los ho sau ntawv tuaj rau kuv peb mam sib tham ces kuv yuav qhib xuj tshiab, tom qab uas kuv qhia xuj no tag ces kuv yuav qhib dua xuj tshiab yom. Ces yog tias leej twg ho xoom cai los npaj siab peb mam sib ntsib rau xuj ob na. Ho xuj ib no ces peb twb npaj kawm rau nag kis los yog hnub vas thib 20 no sai sai los no lawm ces txhua yam peb twb npaj txhij tag, twb cov neeg tuaj xab mas los twb txaus li qhov kuv toob kas lawm ces kuv ceeb li no rau sawv daws paub yom. Ok, ces yog li ntawd peb mus tham txog cov uas kuv tham dhau los ntawd. Nqe thib ib, ua nkauj ua nraug, sib sib nyiam sib sib hlub. Thaum nyuam qhuav sib tham mas koj los nyiam kuv, kuv los nyiam koj, cuag nkaus lub ntiaj teb no mus muaj koj thiab kuv xwb thiaj li yog poj niam thiab txiv neej yom. Tab sis thaum nyob ua ke ntev lawm koj los tsis xav yuav kuv, kuv tsis xav yuav koj ces thiaj li muaj txoj kev sib tso, thiaj li muaj kev mob siab tshwm sim. Yog li ntawd, nyob rau kev cai lij choj ne ho hais li cas txog cov teeb meem no, mas kuv yuav los qhia rau peb os. Nyob rau hauv kod mais mas nws hais li no na, yog hais tias tus tub tsis kam yuav tus ntxhais, ces tus tub yuav tsum tau puas pees cia cais tus ntxhais. Yog hais tias tus ntxhais ho muaj me nyuam thiab ne, los tus tub yuav tsum tau them nqi yug tus me nyuam no kom puv 18 xyoo na. Tab sis koom kas khab, yog hais tias tus ntxhais tsis kam yuav tus tub ne, yog tias tus ntxhais tsis kam yuav tus tub lawm no ces thwm hais tias caum kas na, sib nrawg xwb, ces tus ntxhais no tsis tau them qhaj puas pees cia cais rau tus tub. Aw, yog kod mais sau li no, ces peb cov txiv neej kuj xiam piaj. Puas yog? Nej puas xav li kuv xav? Yog kod mais sau li no ces peb cov txiv neej kuj xiam piaj. Niaj hnub tam sim no na, cov tub hluas ua hav rau hluas nkauj los muaj ua pawg ua lug na, hluas nkauj khiav mus yuav txiv quaj quaj quaj, tej tug tseem muab noj tshuaj tuag los twb muaj na, puas yog? Es qhov no ne kod mais ho tsis hais txog li cas los na? Es li no es tseem hais tias xib xes li phaj laj vaj nyeeg xais tau li cas na? Nej hais puas yog? Nyob rau lub sij hawm thaum peb kawm kod mais nyob rau tim tsev kawm ntawv kuv los yeej noog li no rau xib fwb tib yam nkaus es twb hais tias xib xes li phaj laj vaj nyeeg xais no ne, ua cas qhov no ho tsis xes li phaj mas? Poj niam no ho muaj xiv hiaj hoob qhaj puas pees cia cais ntawm txiv neej, tab sis txiv neej ho tsis muaj xiv hiaj hoob qhaj puas pees cia cais ntawm poj niam, es yog ua cas tiag na? Nyob rau maj tas kod mais no na kuv tham rau peb sawv daws, yeej muaj tus xab nawm rau tim xab pha kom lawv pab pum ntau zaus los lawm, vim rau qhov hais tias nws tsis xob khooj rau xeem khoom pab nyub pas no thiab. Yog peb muab saib rau ncej ntawm hais tias xib xes li phaj lawm ces nws tsis xab mus phaj rau cov txiv neej lawm, vim rau qhov tias tsis yog poj niam xwb thiaj li raug tso, txiv neej los yeej raug tso mob siab qees tib yam nkaus poj niam thiab no na yom. Tab sis kuj tsis tau hab kas keb khais, nas nyab dhau los kuj tsis tau hab kas keb khais. Vim li cas? Vim rau qhov lawv thwm hais tias poj niam no lawv tias ฝ่ายหญิงหั้นเป็นเพศที่อ่อนแอนะ เป็นเพศที่อ่อนแอ poj niam no lawv on es, ces kod mais yuav tsum poob poob poj niam. Thiab nyob rau yav dhau los, nyob rau yav tag dhau los no feem ntau lawm no ces cov poj niam yog cov raug tso ntau tshaj plaws. Tiam sis pab cub npas no puas yog li ntawd? Npom, pab cub npas no cov txiv neej ua hav coob kawg thiab. Cov txiv neej ua hav coob kawg lawm thiab. Yog li ntawd kuv ntseeg tau hais tias tej zaum tsis ntev tom ntej no maj tas kod mais no yuav raug pab pum rau tshiab yom. Tej zaum tsis ntev xwb yuav raug pab pum rau tshiab, los sis hais tias tej thaum kuj sim li no mus li los kuj muaj thiab yom. Ces hais txog npa nham ntawm tias ib tug tsis kam yuav ib tug ces li kuv hais ntawd na, muaj li ntawd xwb. Ho yog hais tias ob leeg txaus siab es koj tsis kam yuav kuv, kuv tsis kam yuav koj lawm ces nyias pais nyias ces lawm na, tsis muaj npa nham na. Tiam sis yog ib tug tso ib tug tsis kam tso, ces li kuv hais ntawd yog hluas nkauj tso hluas nraug lawm ces lawm, hluas nraug hais tsis tau noj. Tiam sis yog tias hluas nraug yuav tso hluas nkauj ces hluas nkauj hais tau noj lawm, hluas nkauj fooj hluas nraug ces tus hluas nraug tau puas pees tib cai tus hluas nkauj no lawm mas thiaj tso tau no na. Ces nyob rau kod mais ces nws sau tseg li ntawd. Dhau ntawd mus los mus rau nqe thib ob ne, yog hais tias koj no ho ua rau koj tus hluas nkauj los yog tus hluas nraug no mob siab chim siab es nws tau mus noj tshuaj tuag dai tuag los yog nws tua nws tus kheej tuag ne, kod mais ho hais li cas? Nyob rau kos leej no ces nws poob rau qhov lawv hais tias การเฮ็ดให้ผู้อื่นฆ่าตัวตาย na, kev ua rau lwm tus no nws tua nws tus kheej. Koj yog tias koj no txawm yuav nyiam leej twg los xwb, yog tias koj no ua rau ib tug tib neeg twg nws tua nws tus kheej tuag lawm es yog vim koj na ua rau nws tua nws tus kheej tuag ces koj yuav tsum muaj lub txim na, muaj โทษทางอาญา qhov no muaj txim tau nyob nkuaj lawm. Tsis yog tias them nyiaj yuav dim, qhov no mas txim tau nyob nkuaj txim raug kaw na, kom peb nkag siab li ntawd. Yog hais tias thaum peb ua nkauj ua nraug peb tsis sib nyiam lawm peb yuav sib tso nyias mus nyias los peb yuav tsum tau ua zoo sib hais es tsis txhob hais tias koj cia li ua kom mob nws siab ib leeg nws tuag kiag lawm ne, thaum nws tuag kiag lawm tab meeg looj koj na, plaub ntug looj koj na, plaub ntug looj koj leej twg yog tus los nres, niam thiab txiv, kwv tij yog tus los nres. Ces qhov no ces yog hais tias neb sib nyiam neb xwb ces thaum neb sib tso los neb ua zoo sib tham kom sib haum ces nyias mus nyias xwb yog qhov zoo tshaj plaws na. Es peb cov tub hluas thiab cov ntxhais hluas koj tsis txhob ua rau koj tus hlub mus dai tuag los yog mus noj tshuaj tuag nyob tsam ces koj ho raug teeb meem, ok. Tag los ntawd ces kuv ho los tham txog rau ntawm npa nham hais tias, yog hais tias niam thiab txiv na, es ho txwv txiav me tub me nyuam tsis pub sib yuav los yeej raug qhov ham การเฮ็ดให้ผู้อื่นฆ่าตัวตาย tib yam nkaus na. Koj txwv txiav tsis pub sib yuav nkawd cia li pais noj tshuaj tuag, dai tuag, tua nkawd tus kheej tuag, Peb Hmoob no muaj keeb kwm ua ntu zus los hais txog tej teeb meem no, muaj ua keeb kwm ua ntu zus los cum kuaj tias tej tub tej ntxhais no lawv coj mus ua dab neeg hais, coj mus ua nkauj hu, coj mus seev ua kwv txhiaj, seev ua raj tshuab nplooj, muaj txhua hais txog npa has ntawm niam txiv txwv txiav me tub me nyuam es sib pus khiav mus noj tshuaj tuag, sib pus khiav mus tua tus kheej tuag. Tej no peb Hmoob muaj ua ntu zus los ua dab neeg tham tsis muaj hnub kawg. Niaj hnub tam sim no los tseem muaj tib qees na. Ces kuv xav kom peb cov niam cov txiv los yuav tsum tau nkag siab me tub me nyuam thiab. Yog lawv sib nyiam sib hlub sib ntshaw tiag lawm, peb cia lawv mus yuav lawv tus lawv nyiam thiab lawv ntshaw, lawv thiaj li xav sib hlub thiaj xav nyob ua ke. Koj mus txwv mus txiav lawv yuav yog lawv mloog yus hais, yog lawv tsis mloog yus hais lawv mus tuag lawm ne. Thaum lawv mus tuag lawm muaj tus paub kev cai lij choj, muaj tus kho kho thaum no lawv los fooj kiag nej ua niam ua txiv tus uas txwv txiav nej no raug txim lawm, muaj lub txim lawm. Ces thaum no ces kev neej kev tsav kev kwv kev tij yuav muaj kev sib tu siab lauj, ua plaub ua ntug ntxhov quav niab lauj. Ces thaum no ces peb tsis xav kom muaj li ntawd yom. Ces yog li ntawd kev nkauj kev nraug kev sib yuav no peb tsis txhob mus txwv mus txiav na. Nyob rau kod mais nws dai la npub saj tseem hais tias ham tsis pub kib kaj kas teej dos, tsis pub kib kaj kas ncaj hab. Tsis tag li ntawd xwb, ham tsis pub npas khab teej dos thiab ham tsis pub npas khab kom ua yaj hab thiab no. Txhais tau hais tias koj yuav mus txwv tsis pub sib yuav los kuj tsis tau, koj yuav mus txwv tsis pub sib nrauj los kuj tsis tau, koj yuav mus npas khab kom sib yuav los kuj tsis tau, koj yuav mus npas khab kom sib nrauj los kuj tsis tau. Vim li cas ho tsis tau? Vim rau qhov hais tias kod mais no nws sau hais tias kev sib yuav thiab kev sib nrauj no yuav tsum yog khuam xab mab cais khoom khuj phuam mias los yog khuj npau xaum thau nab, khuam xab mab cais thau nab. Yog koj mus npas khab lawm txhaum, koj mus kib kab lawm txhaum. Yog no nkawd sib nyiam nkawd yuav sib yuav, koj mus txwv txiav koj kuj txhaum. Yog no nkawd tsis sib nyiam koj ho muab npas khab kom sib yuav koj kuj txhaum. Dua xab phob yog koj npas khab cov me tub me nyuam uas hnub nyoog qis tshaj 18 xyoo kom sib yuav, qhov no los txhaum tib yam nkaus, muaj thuj thav a nyas tib yam nkaus na. Ces yog li ntawd peb yuav tsum tsis txhob pub, yog hais tias lawv hnub nyoog no qis tshaj 18 xyoo los es koj mus kib kab tsis pub sib yuav, qhov no koj tsis txhaum na. Qhov no kuv muab tham ib qho no phwj rau peb kom nej ho txhob tau taub yuam kev thiab. Yog tias koj tus tub tus ntxhais no hnub nyoog tseem qis tshaj 18 xyoo dhau los ces koj muaj xiv txwv tsis pub yuav txiv los yog tsis pub yuav poj niam, ok, qhov no tsis txhaum vim rau qhov nws hnub nyoog tsis tau ntau 18 xyoo ces koj txwv tsis pub nws yuav, thwm toob qhov no na. Tiam sis mas tsis txhob hais tias txwv txwv tuag nthi pliag tuag thaum no yuav nyuaj thiab. Txwv los peb txwv, peb yuav tsum saib rau qhuas pes cees rau qhuas mob xoom hais tias o yog thaum peb txwv tsis tau hais tsis tau lawm no los peb yuav tsum nrhiav lwm txoj hau kev zoo tshaj, ua lwm txoj hau kev tawm ua zoo tshaj qhov peb txwv tuag nthi ntawd na. Phwj poob kas kom tsis txhob muaj tej teeb meem hais tias mus noj tshuaj tuag mus dai tuag tej no tshwm sim los rau hauv peb tsev neeg na yom. Ces qhov no ces npa nham ntawm phuv phas ntawm kod mais hais txog peb npa nham no ces kuv muab tham li no peb sawv daws ua tau ua kev kawm na kwv tij sawv daws na. Nco ntsoov hais tias koj kib kab los tsis tau, koj hab koj npas khab los tsis tau no, yuav tsum yog qhuas xab mab cais xwb no na. Ntawm kev nkauj kev nraug kev niam txiv ces muab tham los xaus tseg li no. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav kawm tau tsis ntau los tsawg yam coj mus sib tham sib qhia. Tej kod mais no yog tias kuv muab tham no rau nej los nej mus ua liaj ua teb sib pauv zog los nej muab coj mus sib xum thab na, hais tias o kuv mus hnov tus tij laug no tham mas nws hais li no li no, sib coj mus sib cav pem ua liaj ua teb. Yog ib qho uas kuv los yeej tau ua teb dhau los thaum yus mus ua teb pauv zog coob coob mas koj muaj ib qho dab tsi coj los sib cav pem ua liaj ua teb mas tsis nco qab nkees na. Nej sib cav pem thaum nej ho nrhiav tau qhov tshiab, es nej ho xav tias o es yog li no ne yuav ua cas, es nej ho tsis pom qab yuav nrhiav kham toj rau qhov lus uas nej tab kham tham ntawd los lawm no los nej coj tuaj noog rau kuv ces kuv mam rov qab coj los tham rau nej ces nej rov qab coj mus sib xum thab na. Ces yog ib qho uas kuj ua rau peb no tsis nco qab nkees, los yog hais tias yog ib qho kev paub tseem ceeb rau peb sawv daws thiab na. Thiab yog nej coj mus tham li ntawd rau sawv daws tau sib kawm paub li no lawm ces koj los paub kuv los paub ces li kuv hais os, yog tias peb lub zej lub zos no los yog peb cov kwv cov tij no koj los paub kuv los paub lawm ces thaum koj los paub kuv los paub lawm no ces peb txawj sib zam lawm thiab no na, peb txawj sib zam lawm ces tsis muaj teeb meem lawm thiab. Qhov uas muaj teeb meem no mas ib ces yog tsis paub ces muaj teeb meem, qhov thib ob paub ces txhob txwm ua. Kuv paub tias kuv paub, koj tsis paub ces kuv txhob txwm ua rau koj ntag. Los yog hais tias kuv paub lawm kuv tos ntsoov seb puas muaj Xooj Vaj, muaj Xooj Vaj ces kuv ua ntag no na yom. Ces muaj cov neeg lim hiam no los kuj muaj thiab yom. Tab sis feem ntau lawm ces peb cov Hmoob yeej yog tib cov neeg siab zoo zoo, siab dawb dawb xwb. Yog li ntawd kuv cia siab hais tias yog thaum sawv daws kawm paub txoj kev cai lij choj ntau zuj zus tuaj lawm, sawv daws nkag mus rau txoj kev vam meej lawm, peb haiv Hmoob yuav yog ib haiv neeg uas txawj sib hlub heev. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.